Vöðvi, bein og líffæri eftir Hafþór Inga. Höfuðkúpa. Höfuðkúpa eða cranium á latínu. Höfuðkúpa er okkur mikilvæg og hún er gerð úr 23 beinum í heild. Hún passar upp á heilann, augun, innýrun og fleiri viðkvæm líffæri. En af öllum 23 beinum er aðeins 2 hreyfanleg og það er neðri kjálkinn, mandíbúla og tungubeinið, os hiatum. Lengd höfuðkúpunnar er almennt stærð á front to back er 176 mm fyrir karla og 171 mm á konum. Og þykktin er 6,5 mm á körlum en konur eru með þykkari og er það 7,1. En það er bara almenn stærð, það þýðir ekki að það virki fyrir alla. Því næst tala um rassvöðvann. Rassvöðvi eða gluteus maximus er stærsti vöðvi líkamans sem miðað við ummál. Einnig er hann sterkasti vöðvinn sem við höfum ásamt nokkrum öðrum. Þetta er vöðvi sem vinnur mest gegnum áhrif þyngdarafls þegar við göngum upp stiga og gengur hann því hlutverki að halda bolnum uppréttum. Ef rassvöðvinn sé lélegur getur það leitt af verkjum í mjöðmum eða hnjám, slæm líkamsstaða eða verkir í hælum. Mikið að hlauparar sem eru með veika rassvöðva eiga til að fá verki í hælinn. 2 góðar æfingar til að styrkja rassvöðvann er til dæmis skott og deadlift eða hnébeygju og réttstöðulyftur. Vöðvinn vinnur mikið með vöðva sem heitir ellipsoas, piriformis og obtúra vöðvaband til að snúa mjöðminni. Hjartað eða cor er eitthvað sem allir þekkja og vita hvað er margir vita hvað það gerir. Það vita margir hvað það gerir og að það slær. Þetta líffæri lítur aðeins öðruvísi út en þegar við teiknuðum það þegar við vorum yngri eða sendum það á samfélagsmiðlum. Þetta er svipað stórt á hnefi. Stærsta og aðalvirknin við þetta líffæri er að pumpa blóð í líkamann þinn og hættir aldrei að vinna nema þegar við deyjum. Það getur slegið hraðar og hægar. Það fer eftir hvað við erum að gera. Þegar við erum í slökun heima þá er það í hvíldarstöðu og þá er það lægra. En í rækt eða æfingu sem tekur á slær það hraðar og pumpa meiri blóð í líkamann. Þetta er fullt af hjartasjúkdómum en hérna eru 2 verstu. Það er kransæðasjúkdómur, það er þegar kransar stíflar og hjartavöðvarnir fá ekki nóg blóði né súrefni. Og algengustu áhrif þess er skyndilegur dauði án viðvörunar. Svo er það hjartabilun. Hjartað